واتقوا الله لعلكم تفلحون واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. Demikianlah dari ayat 130 hingga ayat 136 yang akan membahas dua topik. Pertama, bahayanya riba, dan yang kedua, ciri-ciri orang yang bertakwa. Pertama, larangan riba. Yang kedua, Allah menceritakan tanda-tanda orang yang bertakwa. Nah, karena terjemahan ini akan berulang, kita langsung saja kepada tafsiran. Di dalam ayat terdahulu, Allah membuktikan kepada umat Islam melalui peristiwa yang mereka alami sendiri, yaitu mendapat kemenangan dalam Perang Badar, berkat ketaatan mereka kepada Allah dan Rasul-Nya. Tetapi sebaliknya, mendapat kekalahan dalam Perang Uhud, disebabkan kemaksiatan mereka kepada Allah dan ingkar terhadap arahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu pada ayat berikutnya pula, Allah melarang orang-orang beriman supaya jangan mengikuti perbuatan jahat orang-orang Yahudi dan pengikut-pengikut jejak mereka dari kalangan musyrikin, yaitu amalan riba. Allah berfirman, "Hai orang-orang yang beriman, janganlah kamu memakan riba dengan berlipat ganda, dan bertakwalah kamu kepada Allah supaya kamu mendapat keberuntungan." Dalam ayat ini Allah melarang orang-orang beriman agar jangan memakan riba dengan berlipat ganda sebagaimana berlaku di zaman jahiliyah.
Menurut Imam Ibnu Jarir, di zaman jahiliyah jika seseorang yang berhutang lalu dia tidak dapat membayar hutangnya pada waktu yang telah ditetapkan, maka dia akan berkata kepada orang yang memberi hutang kepadanya, berilah tangguh masa untukku, niscaya aku akan tambah jumlah hutangku kepadamu. Begitu di zaman jahiliyah. Umpamanya dia berhutang 1,000 dinar untuk masa 3 bulan. Hampir berakhir 3 bulan, dia tak mampu bayar. Dia akan datang kepada orang yang memberi hutang, boleh tak tuan tambah 3 bulan lagi? Saya akan bayar. Bukan 1,000, tapi 2,000. Berganda. Bila tak dapat datang bayar lagi 3 bulan berikutnya, dia minta 3 bulan lagi. Saya akan bayar double, jadi 4,000, bukan 3,000. 1,000 jadi 2, 2 jadi 4, bila 4 jadi 8, 8 jadi 16, gitu. Itu maksudnya berlipat ganda. Jika masing-masing mereka reda dengan penambahan tersebut, yaitu penambahan masa untuk yang berhutang dan penambahan jumlah hutang untuk orang yang memberi hutang, sehingga akhirnya jumlah hutangnya menjadi berlipat ganda daripada hutang asalnya. Ini berlaku bila di zaman jahiliyah. Allah Subhanahu wa taala larang orang beriman berbuat demikian. Mungkin terkesan oleh orang-orang beriman yang dilarang oleh Allah, jangan makan riba berlipat-lipat ganda. Lalu terfikir oleh mereka, kalau sikit-sikit boleh ya Ustaz. Ini yang kita perlu kepada tafsiran. Coba dengar apa kata Profesor Wahbah Az-Zuhaili. Adapun riba di dalam ayat di atas dikaitkan dengan berlipat ganda adalah sekedar bertujuan untuk menjelaskan apa yang berlaku. Tolong ikuti. Libayanil waqi'. Libayan untuk menjelaskan al-waqi', realiti zaman ayat itu diturunkan. Dan memberi gambaran keadaan sebenar yang berlaku di zaman jahiliyah. Tolong ikuti. Litaswiri. Lihalah. Iaitu untuk menceritakan keadaan zaman itu. Dan untuk menyatakan betapa kesan buruk yang timbul akibat perbuatan mereka melakukan itu. Tolong ikuti. Litashni alaihim. Maknanya untuk menghina mereka. Dan kaitan di atas tidak sekali-kali bermakna jika riba sedikit maka halal hukumnya. Tidak. Karena riba tetap haram hukumnya, apakah dalam jumlah yang banyak atau sedikit. Malahan riba termasuk ke dalam salah satu dosa-dosa besar. Riba tidak dihalalkan melainkan jika sampai ke peringkat darurat. Seperti darurat seseorang memakan bangkai. Kalau darurat, itu lain halnya. Ustaz ingin jelaskan sedikit. Kata ulama tafsir, orang yang ingin menafsirkan Quran, mereka juga perlu ada ilmu tentang asbabun nuzul. Apa makna asbabun nuzul? Sebab turunnya ayat. Hadirin dan hadirat, setuju tak kalau Ustaz katakan bahawa ayat-ayat Al-Quranul Karim diturunkan oleh Allah bersesuaian dengan keadaan zaman itu? Betul tak? Umpamanya dalam surat Al-Ma'idah, Allah menyebut, tolong ikuti, wala taqtulu auladakum min imlaq. Janganlah kamu bunuh anak-anak kamu karena takut miskin. Ada tak disebut motif di situ larangan membunuh itu bila takut miskin? Hari ini bila terjadi pergaulan bebas muda-mudi, akhirnya hamil,
Akhirnya dapat anak. Sedangkan kedua-duanya anak orang yang loaded. Mereka tak bimbang akan miskin, tapi hanya takut malu keluarga. Lalu dibunuh. Bolehkah? Setuju tak kalau Ustaz katakan tetap tak boleh? Bila ditanya, mengapa dalam ayat disebut karena takut miskin? Karena sebab itu yang banyak berlaku zaman itu. Boleh faham? Macam itulah adanya larangan jangan makan riba berlipat-lipat ganda. Tidak bermakna riba yang sedikit-sedikit boleh. Bukan begitu. Dia hendak menjelaskan begitu yang terjadi di zaman itu. Alah senangnya, banyak tak dalam Al-Quranul Karim Allah menyebut gambaran dalam syurga itu ada inab, anggur, ada rumman, delima, ada tamar, minuman pula ada khamar, arak, ada laban, susu atau yogurt, ada asal, iaitu madu. Mengapa dalam Quran tidak ada durian? Tidak ada cempedak? Mengapa tidak ada manggis rambutan? Boleh jawab tak? Karena tak ada zaman itu. Yang ada pun zaman itu, musyrikin tetap menolak Quran. Apalagi kalau disebut durian. Durian. Yang tak ada zaman itu. Boleh faham maksud Ustaz? Hanya hendak menjelaskan maksud itu. Adha'afah mudha'afah bukan bermakna yang sedikit itu boleh. Riba dalam Islam terbagi kepada dua jenis. Tolong ikuti, riba nasi'ah, riba fadl. Riba nasi'ah iaitu tambahan faedah yang disyaratkan, yang diambil oleh orang yang memberi hutang daripada orang yang memberi hutang akibat penangguhan tempoh pembayaran. Jadi apa yang berlaku di zaman jahiliah termasuk tak ke dalam golongan riba ini? Boleh tak? Yes. Inilah riba jenis yang berlaku pada zaman jahiliah dan inilah jenis riba yang diamalkan oleh bank-bank ribawi konvensional yang mengamalkan riba yang wujud pada hari ini. Nasi'ah artinya tempo tertangguh. Semakin lama masa tertangguh yang diberikan, maka akan semakin banyak pula penambahan pada utang seseorang. Ada tak rumah-rumah yang dilelong oleh bank? Karena tak mampu bayar, diambil lalu dia lelong. Kan itu lebih kurang karena termasuk tak mereka korban atau mangsa konvensional? Adapun riba fadl, iaitu menjual atau menukar barang sejenis dengan kadar yang berbeza karena mutunya berbeza, seperti menjual uang yang dengan uang, emas dengan emas, makanan dengan makanan umpamanya, menukar 1 kilogram beras yang baik mutunya dengan 2 kilogram beras yang rendah mutunya. Riba fadl ini juga haram hukumnya berdasarkan hadis Nabi. Jangan kamu menukar 1 dirham dengan 2 dirham. Sesungguhnya aku takut kamu terlibat dengan riba. Nah, ada istilah Nabi, aku takut kamu terlibat dengan riba. Walaupun bagaimana, ada beza tak antara nasi'ah dengan fadl? Setengah ulama mengatakan yang fadl ini dibolehkan. Betul tak? Kita kadang-kadang nak pergi ke luar negara, kita tukar ringgit dengan rupiah dengan rial dengan, betul tak? Itu kan uang dengan uang juga, tapi nilainya berbeza. Dan usaha semacam itu ada faedah tak? Ada faedah tak? Ada kegunaannya tak? Untuk menyenangkan orang-orang yang travelling. Larangan riba fadl ini adalah disebabkan karena ia boleh membawa kepada riba nasi'ah. Itu saja kebimbangannya. Jadi pengharaman riba nasi'ah kepada zatnya, lizatihi, itu larangan riba nasi'ah itu memang clear zatnya, dan pengharaman riba fadl karena selain zatnya li ghairihi. Disebabkan bimbang riba fadl ini dia boleh membawa kepada riba nasi'ah.
Dengan istilah lain, riba fadl yang menjadi sebab tetapi dengan hukum musabbab, dan dinamakan juga dengan sadduz zara'i', iaitu menghalang jalan yang boleh membawa kepada perkara yang haram. Hadirin dan hadirat, tolong jawab, mula-mula syirik terjadi di zaman Nabi Nuh. Syirik terjadi ada kaitan tak dengan pembuatan patung? Ada tak? Ulama-ulama pengikut setia Nuh meninggal dunia satu demi satu. Sudahlah jumlahnya tak banyak. Syaitan yang berhasil menjadi penyebab keluarnya Adam dan Hawa datang kepada kaum Nabi Nuh. Kaum Nabi Nuh, ulama kamu satu demi satu meninggal dunia. Apa salahnya kalau patung mereka kamu buat dan pacakkan di tempat-tempat keramaianmu? Setiap kamu lihat itu patung, ingat akan ajarannya. Bagus tak mula-mula? Mereka yang buat patung, mereka anak pembuat patung, cucu pembuat patung, generasi kelima, keenam, masih tahu lagi bahawa itu patung ulama. Tapi setelah 7 keturunan, iblis yang sama datang. Dah mula kabur dah kedudukan patung. Patung-patung yang terpacak di tempat keramaian kamu bukan sembarang patung. Itulah Tuhan kamu. Oleh sebab itu sembahlah dia. Akhirnya terjadilah sampai hari ini yang menyembah patung karena mengagung-agung patung. Boleh faham? Okey. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam hadisnya haram buat patung. Malaikat tidak akan masuk rumah yang di dalamnya ada patung. Kita boleh tak katakan, mengapa haram? Kami tak sembah pun. Ini yang disebut dengan, tolong ulangi, sadduz zara'i'. Perkara-perkara yang boleh mengakibatkan akhirnya mendapat hukum menyembah. Ustaz buat contoh lain. Khalwat dengan zina sama tak hukumnya? Sama tak hukumnya berzina dengan khalwat? Memanglah sama-sama haram, tapi derajatnya sama tak? Mana lebih besar? Mengapa khalwat juga dihukumkan haram? Ada tak kemungkinan akibat dari khalwat berdua-duaan, lalu akhirnya terjadilah perbuatan tersebut? Betul tak? Ini namanya larangan khalwat. Dia sebagai sadduz zara'i' untuk menghalang kamu sampai kepada zina. Apalagi Rasul bersabda, bila seseorang berdua-duaan selain mahram, yang ketiganya adalah syaitan. Betul tak? Yang akan menghasung dia. Riba fadl lebih kurang macam itulah. Dia dilarang karena ditakuti dengan riba fadl lama-lama menjadi riba nasi'ah. Boleh faham? Okey. Allah Subhanahu wa taala selanjutnya berfirman pada penghujung ayat, dan peliharalah dirimu dari api neraka yang disediakan untuk orang-orang kafir. Na'udzubillah na'udzubillah min zalik. Sebenarnya neraka tersebut disediakan oleh Allah untuk orang-orang kafir. Ayat ini memberi petunjuk bahawa riba termasuk ke dalam salah satu dosa besar karena pelakunya diancam dengan neraka. Ustaz ulang sekali lagi. Sepatutnya Ustaz ulang tadi pada sesi yang pertama. Kaedah dalam ilmu usul, sesuatu hukumnya haram tidak semestinya menggunakan perkataan haram. Perkataan haram, tolong ikuti, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah halalkan jual beli dan Allah haramkan riba. Ada tak kata haram? Ada tak kata haram? Riba hukumnya haram, ada tak? Ada.
Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir. Diharamkan ke atasmu makan bangkai, darah dan daging khinzir. Ada kata haram tak? Namun demikian, tetap hukumnya haram walaupun tidak ada menggunakan kata haram. Ustaz buat contoh. Tolong ikuti. La'natullahi ala rashi wal murtashi. Allah melaknat orang yang makan rasuah dan orang yang memberi rasuah. Ada kata haram tak? Tak ada. Tapi hukum rasuah haram tak? Yes. Kata-kata laknat tadi, sebagaimana yang kita sebut ada macam 4 golongan tadi yang kena laknat tadi itu, semuanya hukumnya haram tak? Walaupun tidak ada perkataan haram. Yang kedua, tidak akan masuk syurga. Itu juga membawa makna haram. Tolong ikuti. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk syurga orang yang memutuskan silaturahim. Tak ada kata haram, betul tak? Tapi memutuskan silaturahim haram tak? Diambil daripada apa? Tidak masuk syurga. Begitu juga apabila Allah SWT ancam masuk neraka. Ini juga membawa makna haram. Orang yang makan riba dalam ayat tadi, ada tak ancaman masuk neraka? Maknanya riba itu hukumnya haram. Itu maksudnya. Imam Abu Hanifah berkata, ayat ini mengandungi ancaman yang sangat menakutkan karena Allah mengancam akan memasukkan orang yang beriman ke dalam neraka yang sebenarnya ia disediakan untuk orang-orang kafir sekiranya orang beriman tersebut tidak memelihara diri dari perbuatan riba yang dilarang itu. Dari mana kita dapat tahu bahawa yang masuk neraka itu bukan hanya orang kafir? Di sini dikatakan Allah akan sediakan neraka untuk orang-orang kafir. Apakah maksudnya non-Muslim? Termasuk tak orang Islam? Termasuk tak orang Islam juga masuk neraka? Tak berani jawab. Masuk tak? Apabila pada orang Islam itu ada sifat kafir. Sifat kafir termasuk tak menolak hukum hakam Allah? Macam yang ibu tadi tanya. Atau beritahu kepada wanita yang baru kematian suami. Awak mesti beriddah 4 bulan 10 hari. Apa gila ke hukuman macam itu? Ustaz bimbang. Betul tak? Bermakna dia telah menuduh hukum Allah itu. Ibu-ibu dan bapa sekalian, dalam ilmu akidah, Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang masuk syurga ada 2 kelompok. Masuk neraka juga ada 2 kelompok. Masih ingat? Kelompok pertama masuk syurga melalui nama-nama. Semua para rasul sejak daripada Adam hingga Nabi Muhammad, betul tak garanti masuk syurga? Para rasul lah. Walau ada juga yang namanya Muhammad, bukan, tak masuk. Yang namanya Nuh tak masuk. Para nabi itu kedudukannya itu melayakkan mereka masuk syurga. Itu maknanya masuk syurga melalui nama. Lalu kita bukan nabi, bukan rasul. Ada kemungkinan tak untuk masuk syurga? Melalui apa? Melalui apa? Bukan melalui nama. Nama tak ada dalam senarai. Melalui sifat. Bagus tak kita ikuti sifat Nabi Muhammad, Abu Bakar, Umar, Osman, orang-orang yang telah dijamin masuk syurga? Ustaz selalu ulang itu. Tafsiran dari Ihdinas Siratal Mustaqim. Masuk neraka juga demikian. Ada tak senarai orang-orang yang telah garanti masuk neraka? Termasuk tak Iblis? Itu nomor 1. Termasuk tak Namrud? Termasuk tak Firaun? Termasuk tak isteri Nabi Nuh dan isteri Nabi Lot? Semua itu. Lalu jangan sampai merasa lega mentang-mentang nama tak ada dalam senarai. Boleh faham? Manusia yang tidak ada dalam senarai juga akan layak dihumban dalam api neraka melalui sifat.
yang riba itu tu sifat Yahudi, riba itu sifat orang kafir. Ada tak dari kalangan orang Muslim juga terlibat dengan hal ini? Bahaya. Itu maksudnya. Kita memahami tafsir mesti macam itu. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, dan taatilah Allah dan Rasul supaya kamu diberi rahmat. Selanjutnya, orang-orang yang beriman diperintahkan agar mematuhi Allah dan Rasul-Nya. Karena hanya dengan berbuat demikian mereka akan mendapat limpahan rahmat dan dari kasih sayang daripadanya dan dapat hidup bahagia dunia akhirat. Ibu-ibu dan bapa sekalian, Ustaz ada sebut minggu lalu, maksum ada dua jenis. Maksum ada dua jenis. Masih ingat? Masih ingat? Lupa lagi. Tolong ikuti, maksum fardi, maksum jama'i. Apa makna maksum? Terpelihara dari dosa, terpelihara daripada kesesatan. Maksum fardi, maksum secara individu. Betul tak menurut keyakinan kita itu hanya layak dimiliki oleh para nabi dan para rasul? Betul tak? Kita layak tak? Kalau ada yang mendakwa layak, Syiah lah dia. Betul tak kita belajar buku 3 akidah? Di antara keyakinan akidah Syiah, 12 orang keturunan Sayyidina Ali semuanya maksum. Betul tak? Itu sebabnya mereka panggil Ya Hussein, Ya Hussein. Kita tidak. Setuju tak kalau Ustaz katakan kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, jangan siapa-siapa. Abu Bakar, Umar, Osman, Ali pun kita tak pernah kata mereka maksum. Betul tak? Yang maksum hanya yang bertaraf Nabi dan Rasul. Itu namanya maksum fardi, individu, perorangan. Kita yang bukan Nabi dan Rasul, layak tak mendapat maksum jama'i? Layak tak? Apa dalilnya Ustaz? Tolong ikuti. La tazalu ta'ifatun min ummati alal haq hatta yaqum as-sa'ah. Umatku senantiasa berada di atas kebenaran. Ada sekelompok dari umatku senantiasa berada di atas kebenaran hingga hari kiamat. Ada tak janji Nabi? Ada tak janji Nabi? Nabi tidak sebut negeri-negeri tertentu. Ada kemungkinan tak maksum jama'i ada sekelompok di Malaysia? Ada tak sekelompok di Indonesia? Ada tak sekelompok di Moskow? Ada tak sekelompok di Korea, di Jepun, di London? Ada tak? Mudah-mudahan kita termasuk kelompok itu di Malaysia. Sekarang timbul pertanyaan. Macam mana cara Ustaz untuk mendapat atau termasuk dalam maksum jama'i? Senang saja. Nabi ada sebut tak umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 daripadanya masuk neraka kecuali satu. Siapa dia? Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ada tak? Nabi ada sebut tak aku tinggalkan 2 pedoman untuk wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya. Iaitu ikut saja macam itu. Betul tak? Kita bukan declare. Kita bukan mendakwa. Kitalah orang yang baik. Bukan. Tapi kita boleh berusaha tak ke arah itu. Ustaz yakin jawapan nasihat ibu tadi kepada seorang wanita yang kematian suami, gila ke peraturan macam itu? Pasti orang itu bukan orang pengajian. Betul tak? Orang yang dengar, dia takut tak menentang Allah dan menentang Rasul? Oh, pergi juga. Belum dapat taufik. Belum dapat taufik. Tolong ikuti firman Allah untuk ayat yang satu ini, sebab ayat satu ini menggambarkan
orang-orang yang akan mendapat ampunan daripada Allah atau ciri-ciri orang yang bertakwa. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, untuk menghemat masa, mungkin kita juga banyak akan pergi ke walimah. Tolong lihat muka surat 72. Ustaz akan baca terjemah harfiah. Langsung saja Ustaz buat terjemah maknawiyah. Boleh? Okey. Tadi kita dah baca ayat 133. Bersegeralah kamu kepada ampunan dari Tuhanmu dan kepada syurga yang luasnya seluas langit dan bumi yang disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Bila kita dah faham, ada berapa perkara yang Allah suruh orang beriman agar bersegera? Ada berapa di sini? Ustaz ulang sekali lagi. Bersegeralah kamu mendapat ampunan dari Tuhanmu dan syurga yang lebarnya bagaikan seperti antara langit dan bumi disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Ada berapa perkara yang Allah suruh di sini? 2. Pertama, memohon ampunan. Yang kedua, masuk syurga. Kemudian Allah gambarkan syurga itu lebarnya bagaikan jarak antara langit dan bumi. Allah ada sebut tak syurga itu disediakan untuk orang-orang? Uiddat lil muttaqin. Syurga itu disediakan hanya untuk. Oleh sebab itu, ini pertanyaan bodoh. Tolong jawab. Mau tak masuk syurga? Impossible masuk syurga kalau tak jadi orang yang bertakwa. Kan itu maknanya? Kan Allah kata, syurga hanya aku peruntukkan untuk orang yang bertakwa saja. Betul tak? Kalau kita ingin masuk syurga, mestilah jadi orang yang bertakwa. Boleh faham maksud saya? Allah sebut begitu. Allah tak pernah sebut dalam Quran, syurga itu untuk orang yang Muslim. Allah tidak sebut, tak gunakan istilah syurga itu untuk mukmin, untuk orang yang ikhlas, untuk orang ini, tak. Senantiasa Al-Quran menyebut syurga itu untuk orang. Sebagai contoh, Ustaz ada sebut 2 minggu yang lalu, kalau tak salah di KJPA, semua manusia akan melalui neraka. Ada tak? Bukan masuk neraka, tapi melalui neraka. Sebab apa? Dari padang mahsyar, tempat timbang menimbang amalan menuju ke syurga, dihubungi oleh titiang. Dan neraka di mana? Itu maknanya kita akan melalui neraka. Semua manusia, tanpa kecuali. Dan Allah sebut pada ayat berikutnya dalam surat Maryam, hanya orang-orang yang bertakwa saja yang Allah selamatkan ketika meniti. Yang bukan takwa jatuh tak? Apa yang menunggu di bawah? Neraka. Takwa lagi. Oleh sebab itu, memiliki sifat orang-orang yang bertakwa perlu tak? Nah, dalam ayat yang kita baca tadi, ada 5 sifat orang yang bertakwa. Nanti setelah kita buat tafsiran, bolehlah fikir-fikir, renung-renung, ada ke kelima-limanya pada diri aku? Atau belum ada? Kalau belum sempurna, lengkapkan. Sebelum Allah panggil kita ke pangkuannya. Betul tak? Betul tak kita semua boleh mati bila-bila masa? Yes. Okey. Nah, ayat berikutnya, iaitu, bila ada iaitu, maknanya, ini tafsir Quran dengan Quran. Allah hendak jelaskan orang yang bertakwa yang layak masuk syurga itu siapa?
yaitu orang-orang yang menafkahkan hartanya baik di waktu lapang atau di waktu sempit. Satu, suka menafkahkan hartanya, tak kira dia senang ke atau susah. Senang hal senang, RM50, RM20, mudah. Susah hal susah, walaupun RM2, RM1, namun dia suka. Dan orang-orang yang menahan amarahnya, ini, dia marah, tapi dia dapat tahan. Sabar. Bukan panas barang. Dah dua dah. Dan yang ketiga, dan memaafkan kesalahan orang lain, maknanya dia bukan orang pendendam. Dia suka memaafkan. Dan yang keempat, Allah suka orang-orang yang berbuat kebajikan atau ihsan. Nah, dalam ayat 134 saja Allah ada sebut berapa sifat orang yang bertakwa. Dia pemurah, suka beri nafkah, tak kira susah atau senang. Yang kedua, dia orang yang dapat menahan amarah. Yang ketiga, dia suka memaafkan dosa orang lain. Yang keempat, dia suka berbuat ihsan atau berbuat kebajikan. Mudah-mudahan kita semua ada sifat ini. Amin ya rabbal alamin. Sedikit penjelasan. Memiliki sifat pemurah ini bagus tak? Bagus tak? Coba lihat ayat. Coba lihat ayat. Pertama-tama ketika Allah mendefinisikan orang-orang yang bertakwa, itu disebut oleh Allah dulu. Itu kata ulama tafsir, Allah apabila menyebut sesuatu lebih awal, maknanya dialah yang paling utama. Itu sebabnya kata Nabi di dalam satu hadis. Apa kata Nabi dalam satu hadis? Setiap pagi menjelang terbit matahari, malaikat di langit akan melaung suara yang kuat yang boleh didengar oleh semua kecuali manusia dan jin. Kita tak dengar. Apa bunyi laungan itu? Allahumma i'ti munfiqan khalafan. Ya Allah, Engkau bagilah kepada orang yang suka menafkahkan harta gantiannya. Ada setengah-setengah orang, Ustaz lihat sendiri. Ketika salat berjamaah subuh, ada saja RM3, RM5, RM10, masukkan tabung dulu sebelum masuk masjid. Setiap pagi jadi amalannya. Termasuk tak golongan yang didoakan oleh malaikat agar Allah ganti apa yang dia telah bagi? Tapi perlu dengar juga satu lagi sambungannya. Allahumma a'ti mumsikan talafan. Ya Allah, ya Tuhan kami. Kata siapa? Kata siapa? Malaikat. Ya Allah, ya Tuhan kami. Engkau binasakanlah harta orang-orang yang lokek. Ustaz maksudkan menyampaikan hadis sahih. Ustaz maksudkan penyampaian ini yang senang hal senanglah RM50, RM10, RM5. Yang susah hal susahlah walaupun RM1. Betul tak? Itu maksudnya. Syarat pertama, sifat pertama, orang yang bertakwa, mereka suka menafkahkan harta mereka, tak kira masa senang ke atau masa susah. Yang kedua, mereka dapat menahan amarah. Hadirin dan hadirat, Nabi SAW bersabda, tolong ikuti. Laisa syadidu bisur'ah, wa innama syadidu man amsaka nafsahu indal ghadab. Bukanlah yang dikatakan orang yang gagah perkasa itu orang yang besar badannya.
Tapi orang yang gagah perkasa itu ialah orang yang dapat menahan amarahnya. Laisa syadidu bisur'ah. Sur'ah ini dalam bahasa Arab, wrestler. Penggulat. Betul tak? Penggulat pada umumnya badannya besar-besar. Yang namanya orang kuat itu bukan para wrestler, bukan para penggulat, bukan. Yang kuat itu orang yang dapat menahan amarah bila dia itu sedang marah. Walaupun badannya kurus, kering, krempeng. Boleh faham maksudnya? Kuat bukan terletak pada besar kecilnya badan. Tapi kuat itu kata Nabi terletak pada sampai di mana dia dapat menahan nafsu marahnya. Jadi bahaya, orang yang panas baran ni bahaya. Okey, dah dua dah. Wala'afina 'anil nas, dan orang yang suka memaafkan kesalahan orang-orang lain. Dengan kata lain boleh tak bahawa mereka bukan pendendam? Yes. Dan terakhir, Allah kata Allah suka pada orang yang berbuat baik atau berbakti atau berbuat ihsan. Barangkali Ustaz pernah cerita di sini apa yang tercantum di dalam kitab-kitab tafsir lama. Di zaman khalifah dulu, ketika khalifah bangun sepertiga akhir malam, bangun jugalah budak atau hambanya untuk mengambil air. Satu bekas untuk menyiram untuk uduk tuannya, khalifah. Khalifah pun ambil uduk. Betul tak? Barangkali zaman-zaman dulu tidak ada pipe macam sekarang ini. Semuanya ambil secara manual, kemudian jug itu, bekas itu dicurah. Kebetulan budak itu ngantuk. Ngantuk tercurah kepala khalifah. Bayangkan khalifah marah. Marahnya. Subuh-subuh dicurah macam itu. Subhanallah. Coba hebatnya. Tahu tak apa hebatnya? Budak itu hafal ayat ini. Ya Amirul Mukminin, janganlah marah. Allah sebut tanda-tanda orang yang bertakwa itu mereka dapat menahan amarah. Nah, saya tak marah lagi. Apa kata budak? Tapi ada syarat lagi tuan. Tidak marah diikuti dengan maafkanlah. Ya, aku dah maafkan. Tapi ada sambungan lagi ya tuan. Apa lagi? Sudahlah dimaafkan. Dia berbuat ihsan. Oh, khalifah dengar itu. Ya, mulai sekarang engkau bebas. Masya Allah. Lihat tu, padahal hamba banyak tahu tentang Quran. Akhirnya dia dimerdekakan oleh khalifah. Kalau penulis tafsir itu bohong, ustaz bohonglah. Tapi begitu dalam kitab tafsir besar disebut. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dah berapa tadi? Dalam ayat 134 ada 4 sifat orang yang bertakwa. Nah, satu lagi yang kelima, dan juga orang-orang yang apabila mengerjakan perbuatan keji atau menganiaya dirinya, mereka ingat akan Allah, lalu memohon ampun terhadap dosa-dosa mereka. Dan siapa lagi yang dapat mengampuni dosa selain daripada Allah? Dan mereka tidak meneruskan perbuatan keji itu sedang mereka mengetahui. Nah, ini yang agak rumit sedikit. Perlu kepada penjelasan. Rupanya di antara salah satu sifat orang yang bertakwa, mereka juga pernah buat dosa. Orang yang menzalimi diri dalam ilmu tafsir membawa makna dia pernah buat dosa. Barangkali dia pernah berzina, minum arak, berjudi, meninggi suara kepada mak bapa. Sekali lagi Ustaz ingin ulang, orang yang bertakwa tidak bermakna orang itu tak pernah buat dosa. Ustaz ulang sekali lagi. Sifat kelima orang-orang yang bertakwa iaitu apabila mereka telah buat dosa-dosa besar, lalu mereka langsung ingat kepada Allah,
Lalu mereka pun istighfar minta ampun pada Allah dan berazam tidak akan ulang lagi. Dengan adanya sifat-sifat tersebut, bila terlanjur buat dosa langsung ingat pada Allah. Yang kedua, apa lagi? Berazam untuk tidak ulang lagi. Termasuk tak itu semua adalah sifat-sifat taubat nasuha? Maknanya orang yang melakukan dosa tapi ada sifat-sifat itu masih termasuk tak ke dalam golongan orang yang bertakwa? Yes, Ustaz maksudkan itu. Sekali lagi, janganlah kita gambarkan bila orang yang bertakwa itu orang itu tak pernah buat dosa langsung, bukan. Apalagi Nabi pernah tak bersabda, orang yang tobat dari dosa-dosanya seperti orang yang tidak ada dosa. Malah ada tak riwayat yang lain, sebanyak mana dosa yang kita telah minta ampun, Allah akan ganti dengan kebaikan? Nah, adapun ayat yang terakhir, tolong ikuti ayat yang terakhir. Ayat di atas, tolong ikuti. Ulaika jazaohum maghfiratum min rabbihim wa jannatun tajri min tahtihal anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Mereka itu balasannya ialah ampunan dari Tuhan mereka. Ada tak kata ampunan? Ada tak? Betul tak pada ayat pertama tadi Allah suruh bersegeralah memohon ampunan? Betul tak? Jadi orang yang telah melengkapi berapa sifat tadi? 5 sifat. Mereka layak tak dapat balasan ampunan daripada Allah. Bukan ampunan saja. Dan syurga yang di dalamnya mengalir sungai-sungai sedang mereka kekal di dalamnya. Dan itulah sebaik-baik pahala bagi orang-orang yang beramal. Tolong ulang sekali lagi penghujung ayat. Wa ni'ma ajrul amilin. Apa maksudnya? Itulah sebaik-baik pahala balasan untuk orang-orang yang beramal. Coba dengar komen ulama tafsir. Allah tidak sebut. Supaya ingat selalu, tolong ulang. Wa ni'ma ajrul alimin. Yang demikian itu adalah sebaik-baik pahala bagi orang yang tahu. Alim, apa makna alim? Tahu. Amil, amal. Beza tak? Ibu-ibu dan bapa sekalian, sudah tahu atau belum syarat untuk menjadi insan yang bertakwa? Sudah tahu atau belum ada 5 sifat tadi? Tahu saja cukup belum? Perlu tempe tak? Setelah mendengar penerangan Ustaz, kita jadi tahu. Itu kan maknanya baru teori. Tapi yang Allah kata, yang layak masuk syurga kekal abadi itu, mereka yang praktikal. Beza tak teori dengan praktik? Beza. Itu sebabnya ayat tidak berbunyi, wa ni'ma ajrul alimin. Bukan alim, tapi amilin yang mengamalkan apa yang dia sudah tahu. Boleh tak? Boleh tak? Mengapa diam saja? Malaysia boleh. Mengapa yang ini tak boleh pula? Usahalah ya, usaha. Kita berusaha, Allah akan beri taufik insya-Allah. Sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh Pak, silakan. Tak dengar Pak? Duit riba untuk masjid. Okey. Bagus. Ustaz ulang pertanyaan. Ustaz, boleh tak duit riba untuk bina masjid?
Nabi SAW bersabda, tolong ikuti, innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah itu baik dan Allah tidak menerima kecuali yang baik-baik. Maknanya bila bina masjid dari duit riba, betul tak duit riba tidak baik? Lalu Allah beri pahala tak? Allah beri pahala tak? Kalau Allah tidak terima kecuali yang baik-baik, duit riba Allah tak akan beri pahala. Namun demikian kata para ulama, ini kata para ulama. Bila kita ada duit riba, interest, faedah. Betul tak? Bila kita menyimpan di bank-bank konvensional, kita akan dapat interest. Begitu kita lihat buku kita, ada interest umpamanya 10,000, 20,000 kerana duit kita banyak. Kita tinggalkan di bank ke atau kita ambil? Itu dulu. Tinggalkan atau kita ambil? Kalau tinggalkan bermakna kita menolong semakin suburnya bank tersebut. Kita kena ambil. Kita kena ambil, boleh tak kita gunakan, kita makan? Sendiri. Maksudnya beli barang-barang makanan kita sendiri. Jangankan beri makan, beli petrol pun untuk kita ke mana-mana tak boleh. Tapi, kata fatwa daripada Mufti Arab Saudi Sheikh bin Baz, karena interest itu datang dari orang ramai, betul tak? Riba itu datang dari orang ramai, maka limpahkanlah dia untuk kegunaan orang ramai. Buat jalan raya, buat jeti atau jembatan, betul tak? Orang ramai akan lalu lalang. Buat perigi, orang ramai akan manfaatkan. Tapi buat tandas, tapi dengan syarat jangan mengharap ganjaran, tapi sekedar pelepasan. Dan inilah yang dipanggil dalam istilah para fuqaha takhallus, tolong ulang, takarrub. Melepaskan harta kita kepada pihak lain, dia ada dua cara. Takhallus maknanya sekedar ingin melepaskan, bukan mengharap pahala. Satu lagi takarrub, iaitu untuk mendekatkan diri kepada Allah. Bila duit kita itu duit yang elok-elok, yang halal, kita ingin tak mendapat pahala daripada nafkah kita. Tapi duit dari interest, dari riba, makan tak boleh, kita serahkan kepada orang lain untuk kegunaan tidak mengharap apa-apa pahala. Itu yang Ustaz tahu, mudah-mudahan bermanfaat. Itu sebabnya andai kata kita ada duit interest, duit yang tidak patuh syariat, tak tahu ke mana nak gunakan, serahkan pada Ustaz. Banyak pihak-pihak yang dari Vietnam, dari Indonesia, dari media datang kepada Ustaz. Ustaz, tak ada duit nak bagi. Yang itu tu Ustaz boleh salurkan. Tapi jangan mengharap pahala. Itu namanya apa tadi? Tolong ulang, takhallus. Kan orang Arab bila dikatakan sudah selesai begitu, khalas, itu makna takhallus. Berbeza dengan takarrub, itu dengan duit yang halal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para jemaah dirahmati Allah, alhamdulillah. InsyaAllah kita jumpa Ustaz hari Sabtu depan ya. Hari Sabtu depan pun dua subjek juga itu. Mungkin masa itu surah juzuk amma saya. Minggu depan ya. Dan esok kelas Ustaz Anzaruddin bermula 9.30 pagi. Harap para jemaah boleh hadir besok. Ustaz Anzaruddin. Ustaz Basit hari Ahad yang depan. Minggu depan ya. Minggu depan bersama dengan Ustaz Kariman insyaAllah. Minggu depan. Itu saja pengumuman saya. Terima kasih. Terima kasih pada penaja nasi lemak hari ini ya. Dan insyaAllah esok ada roti canai. Dan belakang tu saya dapati ada jualan-jualan barang makanan. Bolehlah beli ya, bantu mereka. Dan begitu juga daging ayam pun masih banyak di belakang tu, boleh bantu ya. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.